Pan mae bywyd yn brysuro, mae bob amser, mae'r cwpwr stor eisiau bod yn llawn, fel bod chi'n gallu troi at nhw ar gyfer gwneud prydiau ganol wythnos, a hefyd cyniawe, heb gormod o ffys a ffwdan. Felly, beth sydd fi fan hyn yw syniadau sut mae'n mynd ati i'r greu prydiau a berbrydiau yn defnyddio'r holl bethau sydd ydych chi yn y cwpwr stor. Felly, peth pwysig yw bod chi'n cael pethau fel tiniau a pecynnau a jariau o bob math o wahanol bethau, a wedyn byddwch chi y sylfaen ar gyfer gwneud prydiau sydyn iawn. Felly, yn gyntaf ni ddechrau gyda prydiau ganol wythnos. Felly, curry o hyd yn taro deuddeg gyda pobl. Felly, os ydych chi dyn o chickpeas, ydych chi past curry, ychydig bach o peanut butter, gallwch chi wneud curry sydyn iawn. Nawr, defnyddiwch hefyd y rhewgell mwyn eich helpu chi. Felly, os ydych chi winwns, ydych chi'n torri winwns mlaen llaw, a hefyd pethau fel blod fresych, wedyn ydych chi gyrru sydyn iawn. A cofiwch bod hwn hefyd yn gyrru iach, mae chickpeas yn llond protein a hefyd ffeibr fyd. A wedyn, beth arall sy'n gallu fod yn help, yw'r pouches reis yma. Fi'n sôn am rhaid yn aml iawn. Yr 2 funed mewn ffordd feicrodon, a mae dych chi y reis yn barod, a mae dych chi gyrru sydyn tu hwnt fyd. Yeah. Fantastic. Syniad arall fyd yn y blaen yw tarten cyflym fyd. Felly, beth sydd da fi fan hyn yw cadwch grwst parod yn yr oergell bob amser. Mae hwn o rhywbeth sy'n para'n ddigon hir, neu yn yr rhewgell fyd. Ac yna gallu gwneud tarten sydyn iawn hefyd. Felly, fi wedi cyfuno tin o sweet corn o India corn, tin o tiwna, chi'n cymysg gyda'i gilydd, wedyn chi yn teinu hwnna dros y crwst parod. Chydig bach o gaws cheddar, mae dyn ni bob amser caws cheddar yn y ffridge, mewn yn y ffwrn, a mewn 20 munud, mae ydych chi darten syml tu hwnt. Ti'n coginio'r crost gynta, neu ti jyst yn rhoi y gyd yn amrwd mewn fel ma fe? Yn gyfan gwbl mewn yn y ffwrn am 20 munud, mae'r cyfan yn barod. Os oes beth ydych chi dros ben, mae hwnna'n gret ar gyfer eich bocsys cino hefyd. Lyfli. Ydych chi rhywbeth o'r gefn. Wedyn, rhywbeth arall sy'n gweithio'n dda iawn, rhyw fath o paella. Fi'n sôn am rhyw fath o paella fan hyn, oherwydd beth dwi wedi gwneud yw cyfuno tiniau o lentils, gyda ychydig bach o reis unwaith eto, un o'r pouches na'n neud tro, ac yna y piprin yma sy'n mewn jar, a hefyd tomatos wedi sychu, y syndroed tomatos. Unwaith eto, pethau i gadw yn y cwpwr stor wrth gefn. Os ydych chi bethau yn y rhewgell i ychwanegu fel corbus, corgymychied, neu pys ffres, neu rhyw fath o lysiau gorau oll. Ond sy'n lot os nag rhywun ydych chi, gallwch chi wneud paella digon sydyn yn defnyddio ond o pethau cwpwr stor. Reit, oce. Bocsys bwyd nawr. Bocsys bwyd, bob amser yn heriol yn dyn nhw. Yn wedig yn noswaith cynni, pan chi'n sylweddoli bod chi ddim wedi bod yn siopa. Panic llwyr. Panic, yn aml iawn. Felly, cadwch bethau fel y wraps yma mewn yn y cwpwrdd. Mae'r rhain yn para llythrenol misiodd. Ie, maen nhw'n gret yn dweud, achos ti gallu jyst cael nhw eto. Yn hollol. A maen nhw hefyd yn storio'n fflat iawn. Felly, chi cael pentwr o'r rheini, ac yna gydwch chi llenwi nhw gobeithio gyda pethau ffres, ond os na unwaith eto, mae cyfuniad o pethau fel llysiau pels, neu hummus, neu pethau fel tiwna, sweet corn, bob amser yn dda mewn wraps. Ie, at push. Yn hollol desbryd. Felly mae hwnna yn syniad hefyd. Ie, efo banana, ie. Wel, ie. Ffrwyth wedyn. Ie, ffrwyth wedyn. Mae hwnna'n iawn. A wedyn, ymlaen yn y blaen, chi'n chwilio am salads gwedwch ar gyfer eich bocsys cino. Defnyddwch lysiau pels unwaith eto, neu noodles fel sylfaen da i pob math o gyniawe. A wedyn, wedi defnyddio beans fyna, ffa, at rheini wedi ychwanegu winwns coch. Mae rhain yn bethau sydd yn un y cwpwrdd yn aml iawn. Tiwna, yn aml iawn mae dyn ni wyau yn y cwpwrdd, sy'n rhaid chi gadw yn y ffrid, wyau. A wedyn, twlwch rhain at ei gilydd, bach o ddressing os ydych chi, a mae hwnna yn un da iawn i gael fel cinio. A wedyn, noodles, mae rhain bob amser yn gret i belant, noodles sych. A wedyn, gadewch dressing o bethau unwaith eto sy'n y cwpwrdd, peth fel saws soi, chili sauce, a wedyn peanut butter, cyfuniad yr rheini, ac unwaith eto, os ydych chi bethau ffres fel pys, yna rheini hefyd yn beth da. Ac yn sydyn iawn, pethau bach neis, berbrydiau? Wel, ie, gyda ddanu plant tra bod chi wrth yn gwneud prydiau bwyd. Rhowch nhw mewn bocsys clir, fel bod nhw'n gallu gweld beth sy'n yna, a bod chi hefyd yn cael golwg pan maen nhw'n yn gwaghau. Pethau fel ffrwythau sych, bananas, a y popcorn o hyd yn bethau da. Ceirch hefyd yn barod ar gyfer flapjacks eich hunan a hefyd ar gyfer brecwastau. Breadsticks yn dda iawn a pethau fel rice cakes na mwyn llenwi.
Gret, digon o syniadau fan Alison, achos mae'r tymor newydd ar... Da ni barod i fynd nôl i'r ysgol. Wyt ti'n gwybod. Mae da ni bethau yn bag a pethau fita. Ni wedi gwneud yn iawn. A mae bob diwrnod yn ddiwrnod ysgol. Diolch, Alison.